Atividade Ekonómika, Sanitária no Alimentár sei investiga kle'an kazu Behemu Akuasu. Relasiona ho kazu Behemu ho marka Akuase ne'ebé foin daudaun konsumidór sira reklama kona-ba bee ne'e nia kualidade, Ministériu Komérsiu no Indústria hamutuk ho instituisaun relevante sira halo teste ba bee hemu ho marka Akuase ne'e. Rezultadu husi teste ne'e hatudu bee ho marka Akuase ne'e kontein ho kímiku fluoride. Tanba ne'e Ministériu Komérsiu no Indústria entrega fali kazu ne'e ba Atividade Ekonómika, Sanitária no Alimentár atu halo investigasaun kle'an. Diretora Departamentu Planu Operasionál AIFAESA, Josefina Clarinha, informa, AIFAESA sei halo tan inspesaun foun antes halo teste no investiga kle'an kona-ba bee hemu ne'e. Prosesu ida-ne'e husi MCI entrega fali ona mai iha AIFAESA para hahú investigasaun kle'an ida atu bele fó desizaun ida ne'ebé maka konkluidu relasiona ho kazu ida-ne'e. Husi AIFAESA rasik, ami ninia prosesu tuir saida mak lei fó dalan mai, ami tenke hahú ho inspesaun foun fila fali, prosesu ne'ebé mak foun. Di'ak, ne'ebé ha'u sente distribuidór hotu kedas Akuase iha Timor laran ne'e, sira konsiente i sira mós informadu ona katak por momentu sira labele tau ba venda iha merkadu. Investigasaun ne'ebé AIFAESA halo ne'e iha parte inspesaun no fiskalizasaun no mós kolesaun amostra. Ne'e ami halo ba iha parte rua, ida maka investigasaun husi parte operasionál nian, liuhusi inspesaun no fiskalizasaun hanesan normál ne'ebé mak kolega sira halo, i ida tan mak ami halo mós prosesu ba iha kolesaun amostra, hodi halo teste laboratorium atu bele define loloos problema ne'e akontese tan saida. Detesaun fluoride ida-ne'e ne'e akontese ba iha produsaun ida ne'ebé. Tanba ita hatene dehan produsaun bee ne'e la'ós produsaun ida ne'ebé mak dala ida. Nia produsaun ne'ebé mak kontínua, loron-loron prodús, ne'ebé ita labele konklui uluk lai dehan ida-ne'e ba iha produtu totál. Maibé ita mós presiza atu hatene akontesimentu ne'e parte ida ne'ebé nian. Hodi nune'e se husi rezultadu teste mak hatudu dehan husi batch hotu kedas ka ou grupu importasaun ne'ebé mak tama mai ne'e hotu-hotu deteta problema ne'ebé mak hanesan, signifika ita bele konklui dehan katak produtu ida-ne'e memang la di'ak. Maibé kuandu iha ninia rezultadu mak iha rezultadu ne'ebé mak diferente ou rezultadu ne'ebé mak dehan di'ak hela, signifika ita mós tenke rekoñese talvés iha falta ruma ou erru ruma ne'ebé mak akontese durante prosesu teste iha rai-laran. Antes ne'e, iha ona rezultadu teste husi Ministériu Komérsiu no Indústria hamutuk ho instituisaun relevante sira kona-ba bee hemu Akuase ne'e, no foti ona desizaun hodi hapara provizóriu ba sirkulasaun bee hemu ne'e iha merkadu territóriu nasionál. Delma Suzeti, Romaldo Neves, GMN.